Cwpan y Byd 2007 yn Ffrainc. Grêt, o'n i'n meddwl, ewn ni ar road trip rownd y wlad hyfryd 'ma i weld Cymru'n chwarae yn erbyn Fiji oedd y gêm. O'n nhw wedi ware a middi Japan a wedi middi Canada yn Nantes yn barod, colli yn erbyn Awstralia. Fiji oedd y gêm oedd rhaid nhw ennill i gyrraedd y cwarteri. Bant â ni, draw Portsmouth i Saint-Malo yn y fferi dros nos. Cwpl o beints, fel mae'r disgwyl i ni wneud. Fi'n mynd i'r tŷ bach yn y nos, ar y top bunk, oedd rhywun wedi symud y ladder. Le mae'r le ma ladder i gyrraedd lawr? Ugh! Bwrw'n drwy ni wedyn, ochr arall ar y bunk. Golau mynd mlaen, boys yn gweud, ni wedi bwrw rhywbeth, mae'r llong yn mynd lawr. Na, na, yn drwy ni sydd wedi bwrw'r bunk bed arall. O, mae'n alright, pawb nôl i gysgu. Cyrraedd mewn i Saint-Malo, bore hyfryd myna. Car oedd eisiau ni, o'n i wedi heiro car, mynd mewn, merci beaucoup, cael y voiture, a seto popeth lan, fi oedd yn drifo, mae gyns ife. Specs wedyn yn seto'r satnav yn Almaeneg. Ti'n siarad Almaeneg de? Wel, na. O, oh, grêt, ffantastig. Rhywun yn y car siarad Almaeneg? Nagodd. Bant â ni, trial ffindo'n ffordd i Nantes, stopo am ambell i croissant a crepe. Dwyrnod y gêm wedyn, off i'r ca, joio, bach o gwrw nawr, mewn, watcha Cymru, yr anthem, pawb yn dechrau meddwi, tymed bach, mwy. A wedyn sylweddoli, rhywun yn gweud, "Ei boys, chi'n gwybod bod dim alcohol yn y cwrw yn y cae?" Huh? Instant sobri oedd pawb wedi wneud. Yn enwedig o ystyried beth oedd yn digwydd yn y gêm, Cymru yn colli yn erbyn Fiji. Oedd Cymru mas o Gwpan y Byd. Oedd pythefnos 'da ni ar ôl yn Ffrainc. Be ni'n mynd i wneud? Joio! Non, je ne regrette rien. Mlaen â ni wedyn i Aix-en-Provence. Cwarteri. Tocynnau 'da ni. Beth o'n i moyn tickets i weld Fiji a De Affrica am? Werthon ni nhw, a eistedd mewn bar yn yfed lot gormod o Ricard yn watchan Ffrainc, sef Cwpan y Byd Ffrainc, yn curo'r Crysau Duon yn Gaerdydd. Ddim yn quite yn gallu ffigro hwnna mas. A bach yn bizarre, ond oedd hi'n noswaith grêt. O'n i mewn bar Basque, weirdly, yn yfed strawberry lager, fel chi'n neud fe. Ww, lovely, hwnna'n grêt. Doi foi anferth fel hyn, a real boi, un Maori, un boi arall. O'n i'n edrych arno fi, oedd e'n edrych arno fi. "Andy, da, fi'n mewn trwbl fan hyn, mae'r boi yma, t'mod, mae'n laddu. Mynd i gael un llwncar arall yn strawberry lager i nawr." Mae fe'n edrych arno fi eto, a mae fe'n gweud, "Ti ar Pobol y Cwm, dwyt?" Mae fi'n poeri yn lager i gyd math. A boi, mae'n siarad Cymraeg. Bill, y Maori o Bethesda. Amazing. Gaethon ni gwpl o pints a really joio. Ond dyna'n atgofion ni o Cwpan y Byd 2007 yn Ffrainc. Byth gofiadwy. Ond ar ôl gweud ni, sa'i actually'n gofio lot.